ja ütleme tere tulemast Sandrale, kes siis tuli otse lavalt. Sandra, sina oled meie Eesti Laulu ürituse võibolla selline üks kõige ilusamaid pärleid ja tõepoolest nüüd oli tuhandetel ja tuhandetel televaatajatel võimalus näha sinu suurepärast ja võimast esinemist ning tõepoolest seda, no ma ütleksin, et no super viiulimängu, mida sa tõepoolest lubasid tuhandetele ja tuhandetele televaatajatele. No siin kohal on kindlasti meile võimalus tänada muidugi sinu isa Sven Lõhmust, kes sind no, tõenäoliselt siis lapsepõlves juba vitsaga viiulimanu ajas. Ma tahan nagu teada, et sinusugune tüdrukutirts, ma arvan, no, kes ei püsinud ju pudeliski paigal, pidi ikka ju tunde ja tunde toas ahju ääres viiulit käksutama. Ja kas sa nüüd võttes seda kõike eelnevat arvesse, jäid oma tänase esinemise ja ütleme selle välimuse ja viiulimängu ja selle legato ja forte ja pianissimoga rahule? Ja. Aga veel tahaksin teada, kas see teie selline Kelly Family laadne suur perekond kavatseb võtta ka varsti uusi liikmeid vastu. Hetkel on teil seal ju Sven Lõhmus, siis sinu poolõde Laura, siis muidugi Marileen ja veel väga palju ilusaid ja tublisid muusikuid. Või oled sa praegu näiteks hoopis mures, et sina annab meile siin intervjuud, samas võibolla juba Sven ja Marileen ja Laura teevad hoopis mingid oma ansamblit, triot, kuhu sind ei kutsutagi mängima seda viiulit. Ei. Nüüd lähme võibolla natukene filosoofilisemaks. Kuhu sa üldse rändad? Tavaliselt ma tulen hommikuti kodust välja ja ma lähen siis koju tagasi, sest viiuli unustasin maha. Ja vahepeal ma käin Sveni juures, siis kui Laurat seal ei ole. Aga kui Laura on seal ja siis lähen otse kooli. Sellepärast, et kes koolis ei käi, see teadmisi ei saa. Kel teadmisi pole, see Moskvasse ei sõida. Kes Moskvasse ei sõida, jääb koju.